أما إيه ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين أكنا جاني كافر تونقني إيه بالمنمان كن يومي إيه بالمنمان قرتيغا ويا كياما جتن كن عذاب نمان سنجتن كن مو يومي إن كنتم صادقين يقدوا دبتن تاتني قل إنما العلم عند الله بكم سواك يا ما رب مبرتي وإنما أنا نذير مبين أنا دنين ما زاهراتي أنا دنين ما إسن ما في دنين جئيني أما فلما رأوه جتشوني غاف قجاك يا ما سن أركن جتشو زلفة جتشوني ديو هالتين يوكين أفا هالتين غاف أركن سيئت جتشون نرفتي سيئت جتشون نهماتي وجوه الذين كفروا فولي ورين كفراني سن نهماتي جتشو نجي جيرم تلام أكما قرأتن كنامتي جدا وقيل نجي أماني جت هذا جتشوني سخنا الذي كنتم به تدعون إني إسن الدنيا رتب بربادو ترتنسون جتشالا متى هذا الوعد جتني لا خاني الدنيا رت جرجر فتني بربادو ترتنسون إسا خنا جأماني غير ربيتي يي ربي ملايكوتنا كجاني جت أجاجي جتشالا قل جتشون جي أمة كافر توتا خنان أرأيتم جتشون منا فيما إن أهلكني الله جتشو يو ربين نهلاكي ومن معي يجون أنا في نموتنا ولين جيران خنت أمنا كان يو ربي لفتنا الران ولكن الأبم سيسي أو إيه أكا اسم برباد سنت أو رحمنا جتشو يوكي يو ربي الرحمة نقول إيه ولا كوباتي فمن يجير الكافرين كافر توته إن يوتو تكسا من عذاب أليم عذاب لا ليس سنرجع إن يوتو إيغا آمين تغرتي غافينو غرتي ربي نوالاكا فدو نوالاكا فدو غرتي غا نوالاكو دبا دوبا إسني خنمه واي عذاب جهنم سن عذاب لا ليس سنرجع إن يماتي تو إيغا إن يوتكسا إيغا أمانتي فرأتشو ددني جيتشو قل جيتشون جئيني هو الرحمن إني إسن أكنت تأمنوا ددن كن خان إني إسي غرتيغا إسن وايسا غرتيغا فرأتو ددن كوني الرحمن جتون رحمن إني إسا رحمة بلاك أبو سني آمنا به جتون نتل إسات أمني وعليه توكلنا جتون نتل اسم الرتير كنيا فستعلمون ويبيخو جرتو تقبودا من ويجوني eenyu akka fi dalaalin mubiin jallina mul'ataa ta'e yookiin jallina ifa ta'e keessa jiru nuuf isinirraa eenyu akka jallina keessa jiru beekuuf jirtanii qul jechuun ji'iini ra'aytum jechuun mee naaf himaa ji'in ammaas ummata kaafirtootaa kanaan in asbaxa jechuun yoo ta'e maa'ukum jechuun bishaan keessan kan isinitti fayyadamtan kun kan isin dhugaatiidhaaf akkasuma jallisiidhaaf uffata miiccatu fi ittiin qulqulleeffatuuf itti fayyadamtan kun yoo ta'e gowran jechuun lafa lixaa yoo ta'e jechuudha. Lafti dhugdeetu machumaan ka ol hin baafne yoo inni kun asumaan isin duraa dhabame faman ya'tiikum mee eenyu isinii dhufaa bimaa'in ma'iin bishaan ijaan mul'atu kan gartee gaa ol bahee lafarra yaa'uun jechaadha. Bishaan burqaa ijaan mul'atu kan yaa'uun mee eenyuutiiti isinii dhufa ji'ini gaafadhu yaa. Hin jiru kaa isaanii dhufuun rabbii tokkicha malee jechuudha. Ma'iin jechuun kun waan ijaan argamuuf jecha ayniidhaan waan ijaan argamuuf jecha ma'iin jedhamimma. Bishaan burqaa lafarra yaa'uun kan ijaan mul'atu sanii mee eenyuutiitu isinii dhufa ji'i gaafadhu. Hin jiru jechuudha. Beekama rabbumaa ta'etu kanatti waan hunda ni'imaa garaagaraatiin isaan qananiise kana gabbaruu dhiisanii wanta biraa gabbaran jechaadha. Masha Allah darsiin tana fakkaatti. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أيوة. أي. درسي تينيا سورة القلم آية قد جافر قال إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. أكس جاء ربي سبحانه وتعالى. أما واي جلقب سورة خنارة قد ديمني فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين. أسر hanga gartee ayata 15ffaatitti waa'ee Waliid Mugiiraati dubbattuu ture jechaadha. Kunillee nammaasis Waliid Mugiiraati wajji wallaallata. Sanasimuhu jechuun isa mallattootti godhuu jirra jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Alal khurxuumiin funyaan isaa irra mallattoo itti godhuu jirra jechaadha. Sanasimuhu jechuun isa mallatteessina. Isa gurraachomsinaa alal khurxuumi jechuun funyaan isaarra jechu mallattoon isaa sun akkan dhokanne funyaan isaarra mallattoo kaayuu fi jirra yemma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waliid ibn Mugiiraa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nam tokkollee ceebii isaa akka Waliid ibn Mugiiraa kanatti hin himne jaan. Ceebii isaa hedduu himilaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namticha kana gaa guyyaa lola Badrii akkasitti funyaan isaa kun irraa muraman mallatteeffamee lafa kaayamee jechaadha. Yookiin hoo sanasimu alal khurxuumiin fuula isaatti gurraachomsuu jirra. Min ixlaaqil juz'i wa iraadatil kulliidha jechamma. Juz'ii dubbateeti hunda fuulaarraa fedhe jechaadha. Yooma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun ani fuulli gurraachomtu jedhama. Ani gurraattomina fuulaa kanaan akkasitti nama kaanirraa isa adda godhuu jirra. Warruma jahannamuu isaa waliin wal fakkaatus adda godhuu jirra jechaadha. Amma gaa kun akkasitti akhiratti jee warri jira. Zaahiruma kanaa addunyamattuu immoo inni mallattoo addatti Rabbiin itti godhee funyaan isaarraa muramee guyyaa lola Badriitii jaan. Innaa balawnaahum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhugumatti nuti warra makkaasan ni qoranne. كما بلونا جيتشون أكمو كوريتي أي أصحاب الجنة ورين أويرو توكو جيتشارا ورين أويرو ولتك أبن توكو أبوليجن نما سدي تورا نما يسانكون أيوة ور يمني أصحاب الجنة ورين أويرو أسان أكمو كوريتي كيسان سان قرانتي ور مكة خناس قراني مكوريج ربي سبحانه وتعالى. إذا اقسموا جتون يروا ولي خاخة سن ورين أويرو داسون لا يسرمنها جتون أويرو تينها أومشنو مصبحين جتون غنم بريسان بريس فتوالة تانين غنم أمباني بريس فتوالة تانين أويرو تينها أومشنو جاني ولي خاخة نما جرقون يا nama sadii jaan isaan kun obboleeyyanii abbaan isaanii odoon du'in dura jechuudha. Ooyiruu sana gartee bakka sadiitti baasee harka tokko mana isaatiif qallaba yookiinis masruufa warra isaattiin jiraatu godha. Harka tokko immoo shanyii wacii yookiin baasii gartee gaa ooyiruu sanitti baatuu fi lafa kaaya jedhan. Harka tokko immoo miskiinaaf sadaqataa jechuudha. Kana abbaan isaanii du'e. Abbaan keenya ooyiruu tana miskiina hedduudhaa kenneeti akkasitti saniin wanna godhe nuti immoo miskiinatti dhiisuu hin qabnu jedhanii walii kakatan jechuudha. Layasrimunnahaa jechuun oomishannaa musbixiin bariisifata waala taaneen ooyiruu teenya san oomishannaa walaa yastathnuunaan إن شاء الله جن على تانين جتما
استثناء يوكي خيسان بافني على تانين إن شاء الله لما لا يو ربي فد جاني akkasitti gartee gaafedhii rabbiitiin malee wani takkallee wani bakkan ga'u jiru waan ta'eef kan akkasin jenne ganama subiin baanee oomishannaa. Waxaafa jechuun ni naannawe. Aleehaa jechuun ooyiruu san irratti. Xaa'ifun jechuun cadaabni yookiin ibiddi min rabbika jechuun rabbii keetirraa ta'e jechaadha. Xaa'ifun kun waan halkan nu dhufuu jedhan. Waxaafa jechuun ni naannawe aleehaa ooyiruu san irratti. Xaa'ifun jechuun naannawaan yookiin ammoo ibiddi min rabbika jechuun rabbii keetirraa. وهم نائمون على إسار فوتانين إسانو ما يريب بجرو أكاسيت إبدت بو إججارا فأصبحت يجون نتات أويرون إساني سويا كالصريم أكا خسالا جيجورا كالصريم يجون أكا جيلئ يوكين أمو أكا جيرما جيجو غاربو أني غرتي غامو خجلاني قريب وانا الددا وراني بدت خاين cirma jaanii waan san bakka san qotuuf akkas godha gaagabareeni. Asbahat jechuun ni taate kassariim jechuun akka kasalaa taate ooyiruun isaanii suyyaa. Fatanaadoo jechuun walitti lallabattan quban qaban gaa isaan. Musbixiin jechuun bariisifatoo haala taaniin. Aniqduu jechuun ganamfadhaa. Alaa harsikum ooyiruu teessan irratti akkana jedhanii waliin lallaban laamma. In kuntum soorimiin. Yoo oomishatoo taatan wali ganamaan ka'aa jedhaniiti walitti lallaban jechaadha. Fanxalaquu jechuun ni deeman wahum yatakaafatuun haala hasaasanii jechuun sagalee isaanii gadi qabatanii akka miskiini nun dhageenye akka nam tokkollee nun dhageenye jechuuf malaa sagalee gadi qabatan gaa isaan. Allaa yadkulannaa jechuun bi'allaa yadkulannaa. ooyiruu san akkan seenne alyooma har'aan tana alaykum jechuun isin irratti miskiinuun hiyyeessi kan seenne jedhan malaam hasaasaa akkasitti deeman waqadoo jechuun ni taana akka isaaniitti alaa hardiin ooyiruu san oomishatu irratti qaadiriin jechuun dandayoo ta'an jechaadha akka yaada isaaniititti ooyiruu san oomishatuu ni dandeenya. وغدو جتشون تان على حرد جتشون على حرد جتشون مسكينة في الراد أوركورت جنتي سيكو دندين جان مسكينة غرتي غافر راغد إتي سورة قادرين دنديو تان أكساني تتي فلما رأوها يرود أكن يوروسان أركن قالوا جتشون جان إنا لضالون نتي خرابة دور آجان خرابني تبو كم جان جتشارا لكي خرارا ما يبني جاني تبركام اتي رمتي بل نحن محرومون إسان كيسا غرينا كنا جانما برا نتين كوني محرومون يجونون كيفمون يا بونو تيون كيفمني جرا فايدا أورو تنار أبني جارا waan nuti gartee gaa'ii waan shanyiilleedhaan arkannu kasaarree jirraa jaanamma. Qaala jechuun ni oowsatuhum irra wajjaan isaanii isaan keessa alamma qullakum an duraanuu isiniin je'een turre lawlaa tusabbixuun subhaanallah ijaa rabbi qulqulleessaa isiniin hin jenne jechaadha. Qaaluu jechuun ni jaan subhaana rabbinaa jechuun qulqullummaan ka rabbii keenyaati. Amma waa kuttee miti jaanan mala. Amma waa kuttee mi kun homaa seesi. Subhaana rabbinaa jechuun rabbiin keenya qulqullaawee innaa kunnaa zaalimiin. Nuti lubbuu keenya miidhoo taane miskiina firraa gadhoorkuudhaan. Aqbala jechuun garagale. Ba'aduun gariin isaanii alaa baadiin garii irratti garagale. Yatalaawamuun. Hawal komatan haala taaniin. Kawal zigaalan si akkana nu godhe aboo anaa si malee lakkii si malee akkasitti wal irra deddeebisanii laamma kun kaan irra deebisa qaaluu jechuun ni jaan yaa waylanaa wayyaa badii teenya innaa kunnaa xooqiin nuti daangaa dabroo taane
bakka miskiina gartee gaa dhorkanna jechuu saniin asaa rabbunaa jechuun rabbiin keenya ni kajeelama ayyubdilanaa jechuun nuu jijjiiruun khayran minhaa ta'uuruu tanirra caaltutti innaa dhugumatti nuti ilaa rabbinaa raagibuun gara rabbii keenyaatti kajeeluudha jaan amma deebi'anii akkasitti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa achi booda isaan tawbatanii sheenawanii deebi'anii gara isaa deebinaani rabbiin ooyiruu san ooyiruu bareeddutti jijjiiree fi jedhangaa ulamaa'onnini كذلك العذاب عذابني الدنيا راخون وكسنا ما قد أجل ربين أيه كافر توت مونداو ورا لبو ساني ميئن ورا وان انتيبن أكسمونا ولا عذاب الآخرة جونا تو عذاب نموخ آخرات أكبر جتون الرقود دقاء الدنيا لو كانوا يعلمون أدوبي غني جتو إسان سنما إن للمتقين لقمت ورا رب سداتني فتها عند ربهم ربي ساني برت جنات النعيم جنتونك أنا نيدا ربي ساني برت ساني تاتو الإجارة أفنجعل المسلمين أفسس لا مسلم توتني قونا جاء ربين كالمجرمين أكا ورين بديد آسان جيشو أكا مجرم توتا سان قونا أي والكتا جيشارا ورا أجاج خيني فدأتي أجاج خيني أنجراتي akka warra ajaja keenya didee badii qofa raawwate akkasni goonaa walqixa hin goonu maalakum jechuun maaluma taatan isin kayfa taxkumuun kan akkuma feetan murteessitan maaluma taatan isin maaltu isinitti argame sammuun teessan qalbiin teessan tun akkam jijjiirte jechaadha rabbiin muslimtootaa fi kaafirtootaas waluma qixxeessa hundinuu waluma qixxaa jechuu san keessatti waan hin taane murteessayyaa am lakum jechuun moosa isiniif ni jira kitaabun jechuun kitaabni fiihi isa keessatti tadrusuunaan xiyyeeffannaadhaan dubbiftan xiyyeeffannaadhaan qaraatan inna lakum jechuun isinii tahu fiihi jechuun isa keessatti lammaa takhayyaruun wannummaan isin filattan wooma isin filattantu isinii taha kitaabaju kan akkasii dubbiftan moo kamiree maayira dhaabbattaniiti muslimaa fi kaafiriinis wal qixa jettanii am lakum jechuun moo isiniif ni jira aymaanuun jechuun ahaddiin caleynaa jechuun irratti tanu biraa qabdantu jira baaliqatun tabakka geessuu taate gartee gaa ahaddiin cimtuun honga geeffamtuu taate ilaa yoomil qiyaamaa guyyaa qiyaamaa keessatti ta isinii galchinu santu jiraa'ee inna lakum isinii ta'uu irratti lamaa tahkumuun wannummaan isin murteessitan isiniif ta'uu akkas immoo ahaddii isinii seennee jirra moo maayira dhaabbattaniiti kas jettanii salhum jechuun mee kaafirtoota kana gaafadhu ayyuun rasuulul kariim ayyuum jechuun isaanirraa eenyu bidaalika dubbii sanitti zaciim itti gaafatamaan eenyu akka ta'e mee gaafadhu jechaadha waan kana eenyuuti itti gaafatamaa mee isii tana rabbiin ahaddiin seenee jira isin akkuma gartee gaaffee wanni isin murteessan isiniif haa taatu jechuu irratti mee eenyu waan kanaaf ammoo gartee wabiin am lahum jechuun moosa isaaniif ni jira shurakaa'u jechuun shariikota gabbaramtoota shariika rabbiiti ja'an qabanii falyaatuu jechuun haa dhufanii eega akkas ta'e bishurakaa'ihim shariikota isaanii gabbaramtoota isaanii seenaa dhufanii in kaanuu soodiqiin yoo ka dhugaa dubbatan ta'an jechuu yooma yukshafu jechuun guyyaa saaqatamu san ansaaqin jechuun mogolee irraa guyyaa saaqamu san guyyaa gartee gaa rakkoorraa saaqamee rakkoon akkasitti bakkayyuu guuttu san jechaadha guyyaa sanaa dhufanii eegaa gabbaramtoota isaanii sanii naa dhufanii ويدعون يجون قيا واممني إلى السجود غير سجودات واممني فلا يستطيعون إن دين سن ما قيا سنة دفنيني يجون مغبرم توتا ساني سنية يوم ظرفيني هل يأتوا بشركائهم أشتر راتي جرا يوكين هو يوم يكشف يجون اذكر دبدو يا ددو يوم يكشف يجون قيا ساق أمسن
Ansaaqin jechuun mogolee irraa guyyaa saaqqatamu. Cinqiin hoggaa jabaatte mogolee irraa saaqqatamee ori'ama jechaadha. Wayud'uuna guyyaa waamamanii ila sujuudi gara sujuudaa waamamanii falaa yastatiicuunaan hin dandeenye san. Kaafirtootaa fi munaafiqtoonni ni isan mala. Rabbiin naaf sujuudaa jaaye. Akkasitti mogolee isaan malta sanirraa saaqqatee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf sujuudaa ja'a. Muslimtoonni warri addunyaa tana keessatti Rabbiif salaatuu ture akkasumas sujuuda booyaan. Munaafiqtootaa fi kaafirtoonni immoo dugda isaanii kana akka xaawulaa jechuudha. Xaawulaan gadi hin juulaamma. Akkasuma tahaa gadi jechuu hin danda'u jechaadha. Khaashi'atan sodaattuu haala taateen absaaruhum ijji isaanii harkaan isaanii sodaattu tarhaquhum jechuun isaan ni haguugdi. Zillatun jechuun salphinni isaan ni haguugdi. Waqad kaanuu yud'uuna haala waamamaniin ila sujuudi gara sujuudaa wahum saalimuun odoo fayyaa qabanuu addunyaa gubbatti waamamaniiti didan jechaadha. فذرني ومن يكذب جيكا ربين مي ولقنو ديسيتي أيها الرسول يا إركما جي أنا في ومن يكذبون نما خجيب سيسو سن بهذا الحديث قرآن خنا خجيب سيسو مي ولقنو ديسي سنستدرجهم جتون إكوبو ديسانك أبنا من حيث لا يعلمون قرأ إسان بين نسان قبنا يتشالا وأملي لهم جتون إساني في جروخنة إن كيدي متين tooftaan kiyya cimaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Isaanuma badi jiru kana yeroo kennaafi jedhema. Am tasa'aluhum jechuun moosa isaan gaafatteeti ati ayyoon rasuul kariim. Yaa ergama ajiran jechuun mindaa gaafatteeti. Quraana kana isaanitti himuu irratti mindaa gaafatteeti. Fahum min maghramin muthqaluun. Mindaa san sii kafaluurraa dadhabsiifaman moo kami? Mindaan sunitti ulfaate sababa sana kijibsiisutti deebi ammoo maalirra dhaabbatanii quraana kana kijibsiisan yaa am cindahumul ghaybu moo isaan biratti beekumsa waan fagoo jira am cindahum cilmul ghaybi jechuu beekumsi waan fagoo jiraateeti fahum yaktubuun san barreeffatanii sanirraa akkana godhatammoo maalirra dhaabbataniiti jedhema kana hundaas miti asbir jechuun obsi lixukmi rabbika murtii rabbii keetiitiif obsi jechaadha. Walaa takun jechuun hin ta'in dallantee yookiin jarjartee hin ta'in ka saaxibil huuti. Akka gartee gaa'isa qurxummii liqimsitee san. Zannuunii isa jaamu san mala Yuunus akka nabiyallaa Yuunus san hin ta'in idnaadaa jechuun yeroo lallabee. Gaafa lallabate san wahuwa makzuum haala yaada guutamaa ta'een jechuudha. Qurxummii liqimsinaani lallabi rabbitti magaa. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين جئ كست ربي سات للبت وهو مكذوم جتو يا دقو تمالتين لولا أنت دارك ودوي سدك أبوات نعمة من ربه نعمان ربي سارتات ودوي سدك أبوات لنبذ جون سلاني دربما بالأعراء يجون درت دربميها فيا وهو مذموم على قرتيجا الرب سماتهن على سلب فماتهن درت درب فميها فا أما كان سلب فمنه وأنبتنا عليه شجرة من يقطين جي مخبوك إيه سرت مغرسنه أكا قرتيجا تيتشنيسي داركة تندلي أكا كان راموينه سنرت مغرسنه تي أجمت كنون سنه للبث في بطنه إلى يوم يبعثون كجوه ولولا أنه كان من المسبحين ودور ربي كل إنسان لا توباته للبث في بطنه جرا قرطمي سن كيسا نتاء إلى يوم يبعثون أنك يا خاف منيتي دوبه كمي أما مؤسسة لنبذ بالعرايج درت درب ميتي وهو مذموم على سلب فماتين الرب سماته نفع يجودو غرغرسن أركني جرا أما درت دربمي نفني قالا غرا قرطمي سنين سلا سبو مسنين الدنيا راغلا يجمس
فاجتباه ربه وجه ربي إساني فلته فجعله اسمه نقول من الصالحين ورين قاري سنرا قد نبي جمعة أن إرقام مات أن دي بي إيه وأرسلناه إلى 100,000 جي غرنا ما خما دبات إسا إرقني أو يزيدون إنما هو سنرا ندبلمو خما دبا أول جيتشارا إرقامات هي كسيتي بودا إرقام مات أن أمتا سنتي دعوا كيسا تريتشارا وإن يكاد الذين كفروا وإنه جج إني مخفف من الثقيلات وإنه جج شأني يكاد الذين كفروا والكفرين دياتا ليزلقونك جج لفان سدأوت بأبصارهم إجسانيت سلالني لفان سدأوت تجرا إيغا سنياتا إبدا إجان سنياتني إجسانيت نغرت غلالني سميد أني جج لفان سدأوني لما سمعوا الذكرى يرو قرآن خنا أجان ويقولون جنجت دياتا إنه لمجنون إنهم مراتات كنو فيان قبو بدوان سنياتني إجان أما إجان نملالو وانو مجرات رب ماتي سبحانه وتعالى إسا إيجي إجان أما أمني قريشي دا جاهلية خيسا غافترته آداف قبض جان maal goote halkusaa guyyaa sadi fa'a gabu odoo nyaata nyaanne beelaan taa'eeti gaafa guyyaa sadaffaa eega gartee gaa beelti isa laaffifte akkasitti gartee gaa gabbahee jechu waan karaa dabru tana laala jechaadha. Takkaa waan akka irraan tanaan agarree maali wanni kana bareedaa ja'a jechumma. Achumaa wanni isaan laalan sun lip jetti ni kufti jechuudha. Akkas waan akkasii hojjechuu turanii jiran. Gosa banii Asad faa keessa inumaa'u warra ijaan nama laaluutu baay'eedha jaan. Qureeshonni isaan kana keessa jaarsa tokko namicha tokko gartee gaafanii gaala karaa deemtuu fi waanuma karaa dabru beeyladoota dabartu sana laalee mee distii nu qopheessi kajuu. Nyaachuuf teenyaati wanni sun hoggaachi isa biracha kuttee akkasuma lafa dhoofti jaan. Achumaan qalaman qalanii foon isiisaniitis gartee gaa deebi'anii nyaatan jaan. Warra akkasiifaa ture nama akka isaan faa fidanitti yaamanii mee ijjateetiin isa kana laalee nurraa miidhii jedhanii rabbiitiitu eegee waa takka illee goone jechuudha. Lammaa samii zikra jechuun quraana dhageenyaan wayaquuluuna jechuun jechuun dhiyaatan innahu lamajnuun inni maraataadhaa jechuun dhiyaatan wamaa huwa jechuun wanni ati ergamteen kun hin taane yookiin quraanni ati dhufteen kun hin taane illaa dhikrun lilcaalamiin gorsa caalamtoota addunyaatiif gorsa malee hin taane jechaadha. Illaa dhikrun yaadachiisaa malee lilcaalamiin caalamtoota yaadachiisaa jechuudha. Eeti waan guddoo kanaan deemta kanaafuu quraana maal godhuu kijibsiisan jechaadha. Yookiin wamaa huwa jechuun quraanummaan isaan kijibsiisan kun hin taane. إلا ذكر للعالمين قرص عالم توتا مالي يوكي إرجمت ديبوت تاجان وما هو يجون إرجمان إنسان كذكر أنسون كذكر ورباد أنسون إنسان إلا ذكر للعالمين عالم توتم الدنيا خنافو شرف مالي يجوم وإنه لذكر لك ولقومك جيم ربين أجتي سما شرف جنيه أستيس إلا ذكرنين شرف جعل ما يجو للعالمين عالم توتم الدنيا تيفو يا دنديت ربي تكون تفسير سورة القلم أستي راوني خنت أنسود أنا مو سورة الحاقة بقولنا الحاقة جدا الحاقان سورة مكية خالصة جن سورة مكة تبوت كل بسم الله الرحمن الرحيم مك ربي رحمتك أبوتين كرانا الحاقة حق أمولفتون قيامانك أمولفتو تاتسون ما الحاقة جتشم مالي حق أمولفتون سن وما أدراك جتشم تسبيسي ما الحاقة واني حق أمولفتون سن تاتي مال تسبيسي واني سيد أجمتو يونان سيفي مالين بيتو جتشا الحاقة حق أمولفتو أما الرا الدنيا رتلا حقني أدى حقني نماتي سي خانين إلمنا مرة أخاتي جرو جري
jechaadha. Rabbuma qofaatiitu beeka malee. Abbichumaa qasan dhoksisantu beeka malee. Waqiyaamaa immoo wanni kun hundinuu dirree bahu teessee jechaadha. Kaddaba samuudni kijibsiifte. Wacaaduun jechuun uummanni caadiis ni kijibsiifte bilqaaricaa. Qalbi dhooftuu san qiyaamaa rakkoo isii cinqii isiidha. Isii saniin qalbii ilma namaa kana dhooftu jechaadha. Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummattoota haqqaa kijibsiisanii addunyaa tana irratti halaaknitti bu'e. Addunyaa tana irratti azaabnitti bu'ee addunyaa tana irraa dhabaman. Isaan sanii lamaan kana as gubbatti dubbate jechaadha. Kaddaba samuudu ummanni samuud ni kijibsiifte. Gosti samuud jedhamtu sun ummata nabiyallaahi saalihitti ergame lama. Wacaaduun jechuun gosti caadis ummata nabiyallaahi huuditti ergame sunis ni kijibsiisa. Bilqaaricatiin qalbi dhooftu jechuu. Isii qalbii namaa tana cabsitu jechaadha. Cinqii isii keessaatiin ta qalbii nama dhooftu jechuudha. Amma samuud jechuun ammoo ummanni samuud fa'uhlikuu jechuun ni balleeffaman lafarraa. Bixxooqiyaa iyyansa Jibriil tan daangaa dabarte saniin jechaadha. Bixxooqiyaa bisayxati xooqiyati jechaadha. Iyyansa daangaa dabarte saniin lafarraa balleeffaman. وأما عاد جتون أمو أمني عاد سن فأهلكوا جتون على كمن بريح صرصر إلينس جبدو تاتين يوكي إلينس قرتو تاتين جتو عاتية جتون أكان إيك إلينس قرتو بوبي قرتيقا هم دايف كيساك عبدو سنين جتو مكان سخرها جتون أرسلها جتو إسان التنبوس ربي عليهم جتون إسان سنته 7 ليال halkan 7 و8 أيام guyyoota 8 suumaa jechuun wal faana wal duukaa jechaadha. Fatara alqawma jechuun ummata sanni garte fiyyaa jechuun achi keessatti maal keessatti 7 ليال و8 أيام san keessatti ni garta. Sarcaa jechuun umoo haala taaniin kufoo haala taaniin garte كأنهم جتون كفكاتن على تانين أعجاز نخل قفوت مرا خاوية جتون تمتعان لفت خفتيج إبتفكات هي كأنهم إيسان سني فكاتن جي أعجاز نخل ميتا ساني خجيسو خنا رك أساني خنا قفوت مرا تفكيس مربين قدنا أمة ساني جتو اللهم أعجاز نخل خاوية قفوت مراتني متى ألفت خفتيج تجاية كأنهم أعجاز نخل منقعر جئني متي بكبراتي قفوت مراتا هندئين يوكين هدام بوكي فمت فكاتني أما خون إسلا إيسان كون قدنا خيسو وقاني في جيسان قفوت مراتا متى ألفت أوفت فكاتن هل ترى لهم إسانيف ni agartaatiin agartu ayyoo rasuul kariim min baaqiyaa jechuun lubbuu lafa tana irratti hafte takkallee isaaniif ni gartaa hin agartu jechaadha. Qilixii isaaniitu hin jiru ilmoon cara akka jirtutti lafarraa dhabamte jechuudha baramma. Hal taraa lahumiin kun istifaamni kun istifaamuun inkaariyyuun isaaniif hin agartu jechuun min baaqiyaa jechuun haftuu takkallee hin agartu. Egaa lubbuu addunyaa tana gubbatti hafte takkallee agartu hundi isaaniitu lafarraa yaa'an jechaadha. Darsiin teenya tanaa tana fakkaatti. Warra waan dhaga'een fayyadamu rabbi nu haa godhu. Barnoota baranne darsii teenya keessa rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Kan ittiin jannatul firdaws seenu rabbiin nuuf haa godhu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا شيخ ربي سن الراجع